Hello, ripengrang. Pilakan namtokenga ka·donga. Na·simang pilakon angni video-ona rimchaksoa. An·ching hai da·alba HIV-ni gimin knangtaina, ba iani gimin chanchirimangtaina. An·chingni Garo Hills-o nabilongen cases batroriengaha. Salsana salsa gital register ka·enga, register ka·giparangko man·enga, mo, HIV-no. Aro da·o recently case ong·gipako iano discuss ka·angna sikenga. Jeon interstate mikchaani gimin ba ra·grikani gimin ong·anggen notice-a. Indiba iano anga darangkoba judge ka·jaenga. Je manderang a·paljiko mikchaengachim, ra·engachim, uamangko anga judge ka·enga ong·ja. Indiba maia ong·engachim an·chingni Garo Hills-o uni giminsa agananggen. Da·o mija mangmang an·chingo gital case man·a, jeon me·chikde A·chik, dakemina me·asani gipin state-ni, state-ni bimingko mingatjawaha aro mai jatko mingatjawaha mo, indiba iade kali alert-nasan aganataenga. Maidake ong·na man·a aro mai chances-rang donga mo, uko aganatasan ong·aenga. Ua me·chikara A·chik, dakemina me·asa gipin state-oni, uamang phone gita mikchaha, uni ja·mano uamang ra·grikna, donggrikna ku·monggrikaha. Andake me·chikba uamangni state-chi re·angemina ua me·asa baksa dongaha, ra·aha, oko dongaha mo, skanggipa bi·sa jekon oko dongachim, ua baitaba jani ja·mano janggiko galaha. Uara maini a·sel mo, niatgenchim ong·a ong·ode bi·sako sabisi, bi·sani samitingon pagipako test ka·na aganachim. Una an·chi nangani gimin an·chi on·chakna. Uno test ka·mitingo pagipakode ba segipakode HIV positive man·ahachim. Indiba ua an·tangni jikgipana disclose ka·jaha. Uandake skanggipa bi·sade uan pagipao already virus dongahani gimin, ma·gipaba infected ong·aha virus. Uni a·selo bi·sani immune system-de low ong·aha. Indakesa ua bi·sani jasarangnasa tangangaiaha. Iako an·ching uina, ui ra·na, HIV donggimin, HIV ma·a-pa, HIV donggiminrang jemangan samko ringja, uno samko ringjachim, uamangni bi·sade bang·e janggi tangbangja. Baitaba jarangnasan tangange janggiko gala. Mo maina already bi·sade vulnerable ong·a, already bisongni immune system namja ba komia. Mo unbaksana ma·gipan HIV ba je virus-koba ra·bitaha ong·ode bi·sarangode effect ong·na altua. Daken uno mitingan me·asa pagipakode ma·siachim, indiba disclose ka·jaha ma·gipana mo. Dake uamang register ka·gija, sam ra·gija, daken janggi tangangaha. Ba recently ma·gipa oko dongtaiaha mo, jikgipa. A·chik, jeko agangenchim ong·ode, ua oko dongaha. Jabri oko keenga, uno miting test ka·na re·angosa, ukode positive ong·a ine ma·siaha. Dake an·ching department-ona rimbaha register ka·na, uno miting bini details data-rangko collect ka·engon ua aganaha. Me·asade a·bachengona an·tangko ma·siachim, indiba ua jikgipana aganjaha. Aro uandake ua samba ra·jaha mo. Uni gimin chinga name counsel ka·ataha, segipakoba, aro unbaksana jikgipakoba, maina jikgipade a·bachengoni dongjachim, indiba segipanisa man·aha mo. Ua dukde ong·aha, maina skanggipa bi·sakoba gimaataona sokaha. Unbaksana da·o gnigipa bi·sanaba uamang kenenga. Nimangba iakosan aganatna sika. Ma·a-pa positive ong·emingna dongmitingo bi·sako oko keoba ua ma·gipa, pagipa samko ringgenchim ong·ode, mongsongbate ma·gipa mo, maina oko keenga. Ma·gipa samko ringgenchim ong·a ong·ode, aro bi·sako atchiani ja·mano jadokna samko on·genchim ong·ode, chances, HIV ong·ani chances komia. Uni giminsa chinga pangnan HIV ong·gipa ma·giparangko mo, jean breastfeed ka·a uamangko chinga bilongen encourage ka·a samko ringchina. Maina uamangni uiani basakobade sokangja mo, chingni aganoba uamang uija. Uamang uno miting samko ringjagenchim ong·a ong·ode, bi·saba HIV man·a altua. Indiba da·o dipete government-ni didiani through aro chingni kam ka·ani through ba mother to child-de jean oko donggimin mo, oko dongemingna, oko donggipa bi·sa aro uno miting ma·gipa HIV ong·ode, indiba samrang name ringgenchim ong·ode, chances-rang komia, ia cases-rang komia chingo bang·bata somoion bi·sarang negative ong·a. Indiba je bi·sarangan already ma·gipa skangoni samko ringgija positive ong·e donggipa Aro bi·sachim ane bilsi 2, bilsi 3 ong·ahachim, uamangde HIV positive ong·e re·bagipa dongachim uana mo, bang·a. Betaba sak donga bi·sa inbagipa. Uni gimin hai an·chingni changjani a·sel ba an·chingni simsakjani a·sel an·ching ia dos gri bi·sarangko maina HIV ong·atgen mo? Da·o an·ching ia HIV-ni gimin on·tisa ong·genchim ong·oba uianirang dongbaengaha mo. Uni giminsa anga actually ia video-koba tarienga, jedakode da·oni chasongode gimikan phone mo, mobile-de dongtelaia, aro gimikan nikaia, nikna man·aia. Uni dingtang mancha type ka·e mina an·chingde search ka·e, uni gimin uinade aratba. Uni giminsa ia video-ko taria ong·aia. Uni gimin man·a dipet ia video-rangko hai share ka·na, aro saksa sakgipinona uiatna ia HIV-ni gimin mo.